bagi para Colombians sekalian jika didapati tanda-tanda yang berisiko seperti kanker kulit. Jadi faktor resiko ada tumor otak salah satunya adalah dari genetik, alias keluarga. Indikasinya banyak banget ya, mulai dari yang paling ringan sampai yang paling berat. Pengobatan patah tulang berdasarkan dengan seberapa jauh pergeseran tulang itu terjadi. Halo Colombians, perkenalkan saya Noval Alino yang merupakan dokter spesialis THT bedah kepala leher di Rumah Sakit Khusus Bedah Columbia Asia Pulau Mas. Nah Colombians, pada video bersama dokter kali ini saya akan share kepada kalian mengenai gangguan tidur yaitu mendengkur atau mengorok yang lazim kita temukan pada kehidupan sehari-hari. Seseorang mengorok dapat terjadi ketika terjadi sumbatan jalan nafas mulai dari hidung sampai dengan tenggorokan. Nah, hal ini bisa terjadi dari berbagai macam faktor, misalnya lifestyle yang berhubungan dengan berat badan ataupun aktivitas dari seseorang, ataupun bisa merupakan kondisi kelainan atau penyakit yang melibatkan struktur anatomis, mulai dari penyempitan hidung sampai dengan tenggorokan, yang nantinya akan berakibat suplai oksigen ke dalam darah turun. Perbedaan antara tidur mengorok dan tidur yang normal dilihat dari flow oksigen atau flow jalan nafasnya. Tidur ibaratnya kita masih mengalami aktivitas normal seperti pernapasan biasa, hanya beda posisi. Ketika posisi rebahan, cenderung struktur dari hidung dan tenggorokan mengikuti gerakan gravitasi yang berpotensi untuk menutup jalan nafas, sehingga menimbulkan suara dengkuran atau suara nafas tambahan. Gangguan jalan nafas tersebut mengakibatkan suplai oksigen baik ke dalam darah ataupun ke seluruh tubuh mulai dari otak dan organ lainnya terganggu, sehingga tubuh yang seharusnya mendapatkan tidur yang cukup untuk recovery yang cukup, rebuild otot dan lain-lainnya, tidak mendapatkan suplai bahan bakar yang cukup, suplai oksigen yang cukup, sehingga mengakibatkan kualitas tidur menjadi jelek yang nantinya akan terjadi penumpukan masalah kesehatan di kemudian harinya. Mengorok sebetulnya merupakan penyakit tidur di mana merupakan spektrum dari sleep disorder breathing atau gangguan jalan nafas ketika tidur. Apakah semua mendengkur itu berbahaya atau tidak, itu tergantung dari seberapa parah tingkatan mendengkur atau bisa kita lihat berdasarkan kadar oksigen di dalam darahnya. Ketika terjadi penurunan atau ada fase di mana terjadi henti nafas ataupun tersedak, ini merupakan suatu tanda bahaya yang merupakan penyakit yang harus segera ditangani secara lebih lanjut. Diagnosis sleep apnea dapat dilakukan mulai dari keluhan yang dialami oleh pasien, baik berupa gejala malam ataupun gejala siang hari. Biasanya pasien bahkan berasa untuk bangun pagi dia akan merasa terlalu lelah, kemudian bisa merasa pegal-pegal di seluruh badan ataupun pusing di pagi hari, dan cenderung siang hari itu mudah untuk ngantuk atau tertidur. Nah, gejala malam biasanya disaksikan oleh partner tidur, baik istri ataupun suami dari pasien. Pasien akan mengalami henti nafas sampai dengan tersedak, yang menandakan bahwa terjadi sumbatan jalan nafas secara total ketika pasien tidur. Untuk dilakukan diagnosis secara pasti, dapat kita lakukan pemeriksaan mulai dari pemeriksaan fisik, apakah terdapat sumbatan di hidung ataupun polip, ataupun apakah terdapat sumbatan seperti di amandel pada daerah tenggorokan dan struktur lainnya. Selain itu, dapat dilakukan pemeriksaan lanjutan merupakan polisomnografi ataupun sleep study yang nantinya akan mengukur seberapa parah sleep apnea yang dialami oleh pasien, bagaimana kadar oksigen di dalam darahnya, kemudian bagaimana detak jantungnya, apakah terjadi fast akselerasi dan deselerasi secara spontan, ataupun kualitas tidurnya secara menyeluruhan. Selain itu, untuk lebih pastinya kita dapat melakukan endoskopi, sehingga dapat terlihat secara langsung, secara jelas struktur apa yang terjadi ketika pasien tidur. Itu dilakukan dengan menggunakan sleep endoskopi atau pasien ditidurkan dengan dosis anestesi sehingga nanti dapat dilihat sumbatannya secara real. Yang pasti kita harus tahu dulu penyebab dari mendengkurnya berasal dari mana. Misal pasien mengalami kelebihan berat badan atau obesitas, dapat melakukan training atau latihan untuk menurunkan berat badan, baik latihan fisik ataupun menggunakan kalori defisit atau diet. Sementara itu, jika terjadi kelainan misalnya amandel membesar dan lain-lain, itu dapat ditreatment lebih lanjut. Sehingga kita harapkan otot-otot polos yang ada di rongga hidung dan tenggorokan tidak kolaps ketika tidur, yang dapat memperparah untuk
mendengkur sehingga menutup jalan nafas. Selain itu terdapat beberapa zat yang dapat meningkatkan resiko untuk terjadi mendengkur seperti mengkonsumsi alkohol ataupun obat-obatan yang sifatnya dapat merilekskan tubuh. Kita dapat melakukan polisomnografi atau tes tidur sehingga dapat data objektif mengenai kadar oksigen di dalam darah, bagaimana apakah terdapat akselerasi atau deselerasi jantung secara terus-menerus atau bagaimana kualitas tidur pasien sehingga nanti dapat diukur apakah mendengkur ini dapat mengakibatkan penyakit pada sistemik. Bisa dilakukan dengan evaluasi terhadap diri sendiri apakah terdapat gejala siang hari mulai dari ngantukan, gampang tertidur, dalam artian ketika duduk tiba-tiba tertidur tanpa disadari, ataupun gejala pagi hari mulai dari pegel-pegel atau pusing ketika bangun tidur, atau bisa kita dapat menanyakan kepada partner tidur apakah mendengkurnya mengalami fase stop nafas atau tersendak ketika tidur dan seberapa sering dalam satu malam ataupun dalam satu minggu. Yang disebut sebagai fase stop nafas adalah ketika mendengkurnya keras, tiba-tiba hening beberapa saat, kemudian muncul kembali mendengkur atau disertai dengan tersedak. Gejala yang terjadi ini adalah sebuah sinyal ekolumbians. Jangan biarkan gejala kecil menjadi masalah besar. Segera konsultasikan ke dokter untuk menjaga kesehatan Anda. Sekian informasi mengenai gangguan tidur mendengkur atau mengorok ekolumbians. Tetap update informasi terkini bersama dokter. Semoga bermanfaat dan salam sehat selalu.